Militar kan Radyo DCGB. Ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos maray na pagkauto mga tugang, inina po ang kataripunan, kan mga darakulang bareta ang unya na pagkaaldaw. Aldaw nin Lunes, Petsa 24 po, kanagusto 2026. Kami po ang sendong magiging tagapagbareta. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ako po si Angel Mustaza. Sa headlines kan mga darakulang bareta, ang headlines kan mga darakulang bareta sa lado lokal. 270,000 na mga first patient encounters aram kan yakap program kan PhilHealth na irehistro sa probinsya ng Albay sa Good Hulyo ngunya na taon. Kamalig Community College formal nang binuksan ngunyan na aldaw. Legaw City PNP pighagad sa publiko na i-report ang mga naeksperyensyang mga insidente sa saindang lugar. Legazpi City Mayor Hisham Ismail nangapudanin pagkasararo sa mga jeepney driver sa syudad. Headlines kan mga bareta sa lado nasyonal. Office of Civil Defense naghahanda sa posibleng maging epekto kan habagat asin tulong weather system. ACT Teachers Party List hinagyat na aksyonan ang paratukdo na nagpatakot kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro. 20 taon na pagkakapreso sa nagsulsul sa testigo na mag-utik isinulong sa Kamara de Representantes. Quiapo Church pinuunan na ang preparasyon para sa Nazareno 2027. Sa ibang nasyon, magnitude 5.9 na linog ni Yugyug ang Japan, 37 katawo irido. Sa Ladocan Karawato Sports, coach ni Alex Ayala na hiling na dakol pang pwedeng i-improve sa kawat kan Pinay tennis star. Yan ang mga detalyes kan mga bareta yan ang mga headlines kan mga bareta. And naman sa mga detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Maabot na sa sobra 270,000 na first patient encounters sa raram kan yaman ng kalusugan o YAKA program kan PhilHealth ang nairehistro sa probinsya ni Albay sa Good Hulyo 31 ngunya na taon. Kasabay kan padagos sa pagpapahiwas kan access kan mga residente sa libreng primary healthcare services asin piling mga bulong. Sigun sa PhilHealth Bicol, sakop kan yakap ang primary care consultation asin piling laboratory examination araw kan complete blood count, lipid profile, fasting blood sugar, creatinine, chest x-ray, ECG, urinalysis asin fecalysis. Mientras ilaram kan guaranteed and accessible medication for outpatient treatment o gamot. Pwede makakuha ang mga beneficiaryo nin sagod sa 20,000 pesos na kantidad ng benepisyo kada taon para sa 75 basic drugs asin medicine na daing co-payment basta sa laog sa taunang limitasyon. Sa kabilugan, sigun pa sa hensya, sobra sa 1.8 milyon na yakap patient encounters ang nairehistro sa bilog na rehiyon Bicol. Sa Gudgan Hulyo, bantang haros sa 18,000 pesos naman ang naprosesong gamot claims para sobra sa 1,000 na beneficiaryo sa probinsya nin Albay. Pigin ganyar man kan PhilHealth Bicol ang mga beneficiaryo na siguruhon na accredited ang fasilidad sa indang bibisitahon o na sa indang bibisitahon tanganing magamit ang mga benepisyong sakop kan yakap asin gamot. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Leon Extra Strong Beer. Bangis mo! 120 na mga estudyante ang nag-enroll bilang enot na batch na mga klase sa bagong bukas na Kamalig Community College sa Kamalig Albay. Sigun ni Kamalig Mayor Caloy Baldo, ang mga ini ang matutok sa kursong Bachelor of Engineering Technology, Major in Construction o Engineering Technology o BETSET. Magigirunduman ka sa bagong aga, formal na binuksan ang Community College kung saan personal ning inatenderan kan mga opisyales na sina Kamalig Mayor Caloy Baldo, ako Bicol Party
Party List Representative Alfredo Garbin Jr., representante ni Albay 2nd District Representative Caloy Loria, asin Albay Provincial Education Chief Dr. Jeremy Cruz. Piglalaoman man kan mga opisyal na ANSI-COMC, magkataon ng dagdag na oportunidad sa mga kahobinesan kan puso kan Pinangat Festival na makapag-adal ng kolehiyo na masarani sa saindang mga harong. Dakulang hagyat sa mga kapulisan kan Ligao City ang kakulangan nin pag-report kan mga residentes nin insidente nin panghaba sa saindang hepatura. Sigun kay Ligao City PNP Chief of Police o Chief of Police Police Lieutenant Colonel Danny Baitek, may mga nanotara na insidente partikular na sa mga tindahan sa Barangay Palapas asin Bakong sa syudad Alagad, Baco, Gabos, nagpaabot nin informasyon o nag-report sa kapulisan. Katakod kay ni nangapunan si Baitek partikular na sa mga opisyales di barangay na makipag-koordinar sa Sainda kung may mga pangyayari sa indang nasasakupan para mas magkakanigong aksyon. Biyanta sa pinag-iingat man kan Legazpi o Ligawa City PNP ang publiko lalo na kun banggi, isarado asin pasiguruhonin mga marhay ang mga kudal pati na ang puwertahan tanin day makalaog nin o day malaog nin mga operasyon kan mga mahabasan sa inang mga negosyo asin residensya. Nangapudan si Legazpi City Mayor Hisham Ismail sa mga driver na magkasararo asin magsunod sa mga eksistidong leyes sa syudad. Katakod kay ni, pigagan ni Ismail na ibitara na tulos mag-post sa social media kansa ng mga reklamo asin mas marhay na iranian sa edang mga concern sa opisina kan syudad. Tangan ima paghurunan, malinawan asin mataawanin magkakanigong aksyon. Pinagtawan doon kan alkalde na urbanized na ang Legazpi City kung kay dakulang bagay na maging matanos ang bulos kan trapiko, partikular na ang pagpasakay asin pagpababa kan mga pasahero. Dagdag pa niya na kaipuan na sunodon kan mga tsuper ang pagparada kan mga jeepney, pati na unloading o unloading sa tamang lugar o gilid kan tinampo, tangani day makaulang sa trapiko. Katakod kay ni, pinag-asigurar ni Ismail na bukas ang mga opisina kan LGU para sa mga driver na may kahapotan o reklamo, tangana tulos ining mapaghurunan asin matauwanin malinaw na kasimbagan. Para mientras sa sinuspindir ang in-person classes sa Katayngan National High School o CNHS asin Feliciano S. Samonte Memorial High School sa Katayngan Masbate, Puungunyan, Aldaw, Agosto 24, kasunod kan informasyon in posibleng pangbabadil sa eskwelahan. Basado ini sa direktiba ni Katayngan Mayor Alvin Adaptante sa bisa kan Executive Order No. 27 bilang precautionary measures para sa kaligtasan kan mga estudyante para tukdo asin school personnel. Piglinaw man kan alkalde na bako ibig sabihin o gustong sabihin kan suspensyon na konfirmado, totoo, credible o nahihiling na mangyari ang nasabing patakota. Padagos ining pigbeberipikar kan mga kapulisan, Department of Education na siniba pang otoridad tanganing maaraman ng level kan peligro asin seguridad sa nasabing mga eskwelahan. Dagdag man kan alkalde na mantidong suspendido ang face-to-face classes, sagod na makompleto ang security assessment asin may rekomendar na ligtas na pagbabalikan in-person classes. Nangapunan man sa adaptante sa publiko na mantidong maging kalmado sa asin maikmat asin ibitaran ang pagpapalakop nin bako konfirmadong informasyon asin bako verifikadong informasyon mantang pigahalat ang opisyal na abiso hali sa lokal na gobyerno asin mga otoridad. Nasa kustodiya na kan Goa Municipal Social Welfare and Development Office o MSWDO ang sarong menor de edad na aligadong imbwelto sa pagpapakalat o pagpapalakop nin bomb threat message na nanresibi ka nagkapirang eskwelahan sa Goa Camarines Sur ka nakaaging Aldaw. Sigun kay Goa PNP Chief Police Captain Jason Max Barcenas, padagos pa nin ng pighalat ang pinal na resulta kan Cybercrime Bicol tangan imakumpirmar ang mga detalye kan insidente asin maaraman kung may paninimbagan ang si Isay man na imbelto. Dagdag pa ni Barcenas, tulos na inireport sa kapulisan ang nasabing mensahe asin isinerarom sa security assessment kan Explosive Ordnance Disposal Section kan PNP Camarines Sur ang mga eskwelahan. Sa ganibong computer asin social media investigation, naaraman ang pinagpuunan kan mensahe. Mientras tanto, sinabi man kan Goa MSWDO na naka-eksperyensya nin social discrimination ang menor de edad, alagad ay paaram kung may connection ini sa insidente.
Nangapudan si San Jose Partido Camarines Sur Mayor Gerald Peña sa Kongreso asin iba pang ahensya kan gobyerno na pag-adala ng propesong mapakusog ana man kan malinaw asin makatawang mekanismo para sa kaso ng mental health crisis na nagdadaranin peligro sa sadire o ibang tawo. Kasunod ini kan insidenteng nangyari kan Agosto 22 sa lugar kung saan sarong pulis an inatake, pigtitigbas asin naputulanin kapot mantang nagre-responde sa sarong insidente kung saan sabing imbelto ang sarong personang may kondisyon sa pag-iisip. Sigun kay Peña, bako krimen ang pagkakaigwan in mental health condition asin dapat na irespeto ang diretso sa dignidad asin kamugtakan kan mga nakaka-eksperyensya kaini. Mientras sa pigdoon niyang kaipuhan kan gobyerno nin malinaw na legal na proseso para sa emergency protective custody, tulos na psychiatric evaluation, magakanigong pagbulong, interagency response asin judicial oversight at tanganing maproteheran ang mga nasa palibot mantang may proteksyon laban sa pang-aabuso asin arbitraryong pagkakakulong. Nangapudan sa presente ang opisyal sa mga legislador, health asin legal experts, maging sa human rights advocate, law enforcers, akademya, media asin faith leaders na pag-adalan asin na pakarayon ang propesto tanganing makabilog ng solusyon nga makatawo basado sa konstitusyon asin epektibo sa pagprotehir nin buhay. Kaibahan ang Masbate asin Camarines Norte sa 5 probinsya sa nasyon na nahihilinganin potensyal na lokasyon para sa o posibleng pagpatindog ng nuclear power plant sigon sa Department of Energy o DOE. Sa kabilugan, 7 lugar ang presenteng piksa sa irarom sa pangenot na pag-aadal kan gobyerno bilang parte kan preparasyon kan Pilipinas para sa posibleng paggamit ng nuclear energy. 2 potensyal na lokasyon ang nasa Bataan, 2 sa Palawan, mantang Tigsararo sa Masbate, Pangasinan asin Camarines Norte. Kaibahan sa pigihiling kan mga eksperto ang datos pangkaligtasan arog kan lokasyon kan lugar may koneksyon sa mga bulkan asin aktibong fault, langkaw hali sa level kan dagat asin iba pang posibleng peligro. Naging parte man kan technical na pag-aadal ang Site and External Events Design Mission kan International Atomic Energy Agency o IAEA. Mientras pinaglinaw man na ang pagkakonsiderar sa Camarines Norte asin Masbate bilang potensyal na lokasyon ang dahil ibig sabihin na napili na ini para sa sarong nuclear power plant. Panganot pa sa ng konsiderasyon ang pigigibo asin po pwedeng mapasadit sa 3 o 4 ang 7 kandidato sa mas hararom na pag-aadal. Asin yan po mga tugang ang mga detalyes kan mga barata sa lado lokal. Masunod man ang mga detalyes kan mga barata sa lado nasyonal. Ibang nasyon sports sa iba pa makali sa nagkaperang pagirumdum. Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liverade Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito.
Kidney Care time! Ako si Terry. Nung una, talagang mahirap ang kalagayan ko. May problema ang kidney ko at madalas ding mataas ang blood pressure ko. Minsan natatakot ako kasi iniisip ko kung ano pa ang pwedeng mangyari sa katawan ko. Buti na lang may nagrekomenda sa akin ng Kidney Care. Ininom ko ito araw-araw at pagkalipas ng ilang buwan, talagang naramdaman ko ang pagbabago. Mas magaan na ang pakiramdam ko at mas nakakagalaw na ako ng maayos. Maraming salamat sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butik. Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pagbubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga. Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Good morning, coffee lovers and chocolate fans! From August 1 to 31, Metro Supermarket treats you kape, chocolate, at iba pa promo. Plus, enjoy bundle deals and avail of free delivery with purchase. For a minimum single receipt purchase of 3,000 pesos, get a free 100 peso e-gift certificate, plus 50 pesos worth of your favorite coffee products. It's available every Saturday and Sunday during the promo period. See poster for complete mechanics. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 263086 series of 2026. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming. With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Ngayong darating na Agosto, magaganap ang Ligtas-Tigdas Measles Rubella Supplemental Immunization Activity. Pabakunahan ang ating mga anak, edad 6 hanggang 59 buwang gulang o wala pang 5 taong gulang sa mga vaccination sites. Pumunta sa pinakamalapit na health center o sumangguni sa nurse at midwife sa inyong barangay. Magpabakuna para sa Ligtas-Tigdas, Bicol. DZGB News Minded. Detalyes kan mga barata sa lado nasyonal. Naghahanda ang Office of Civil Defense o OCD sa posibleng epekto kan makusog na southeast monsoon o habagat, pati naman ang pigbabantayan na tulong bagyo na nasa luwas kan Philippine Area of Responsibility o PAR. Nagkukondukta naman ang ahensya ng Pre-Disaster Risk Assessment o PIDRA. Kaibahan naman ang iba-ibang ahensya kan gobyerno asin mga lokal na gobyerno bilang preparasyon sa piglalauman na maraot na panahon. Sigun kay OCD Assistant Secretary Bernardo Rafaelito Alejandro IV na posibleng magpoon ang monsoon rains o monsoon rains muna na Lunes o Martes asin magpapadagos sa Huwebes o Biyernes. Posibleng magdaraman ininin pagbaha, pagrasay ng daga, pag-itaas ng tubig sa mga salog, asin makaapekto sa transportasyon, asin agrikultura. Pinakusugman kan OCD ang koordinasyon sa mga ahensya asin LGU na posibleng maapektaran kan tulong weather system. Siniguro man kan ahensya na nakahanda man ang sendang response team, ibang mga relief supply para sa tulos sa pagresponde para sa posibleng insidente.
Hinagyat ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro ang ACT Teachers Party List na aksyonan ang pagpatakot kan sarong paratukdo sa Cebu na nagpatakot na babadilon siya sa bunganga. Sigun kay Castro, bilang party list na nagrepresentar sa mga paratukdo sa Kongreso, dapat na magpahiling nin aksyon ang ACT Teachers para tumutol o tumultol ang iba pang paratukdo na nalilihis na sa tunay na magkamauotan kan sa indang propesyon. Sinabi kan opisyal na kuno ugidon sa ACT Teachers nagpuon ng issue dahil binago ang sa iyang sinabi may kinaraman sa mga paratukdo na nagbabalgar sa moralidad kan pagtukdo as in dakol tulos na suminakay sa issue. Sinabi ni Castro na responsibilidad kan ACT Teachers na korehiran ang salang aksyon kan mga paratukdo na sa indang pigrepresentar sa Kongreso. Siguro na monitor man kan party list ang social media at sinahiling ang nagkapirang paratukdo na nagre-react sa issue nin bako tama. Ipinag-insister ni mamamayang liberal o ML Party List Representative Leila de Lima na kay Puan hidali unaan pagpasar kan sa iyang propesto sa ikatulo as ikulong sa good 20 taon ang nagsusulsul sa mga testigo na mag-utik sa korte. Sigun kay de Lima na bilang dating Justice Secretary as in ipinakulong ka ito dahil sa mga imbentong mga kaso na base sa nasa magibigibong alegasyon malinaw na ang pag-uutik sa korte iyo ang pagratak sa integridad kan justice system kan nasyon. Ginibukan kongresista ang payag sa tao kan aligasyon kan dating Marine na si Orly Gutesa na Senadora Rodante Marcoleta asin si dating anak kalusugan party list representative Mike Defensor ang nagbusol sa iyan na mag-utik. May kinaraman ini sa binasang affidavit sa Blue Ribbon Committee kung saan pinangaranan kay ini si dating House Speaker Martin Romualdez na pigdeliberan kan mga inikan mali-malatang kwarta alagad binawi niya ang testimonya na ini asin imbes itinuro sina Marcoleta asin Defensor na nasa likod kay ini. Dahil nigdi dapat iprioridad na kan Kongreso na isulong niya ang House Bill 1435 o Uncriminalizing Subordination of Perjury Act para panimbagong bako sana ang testigo na nag-utik sa korte kundi ang mga nasa likod kan mga peking testigo. Kapag naging lay ang propeso, makukulong nin 12 sa good 20 taon ang mga nasa likod ng mga peking testigo asin multang dai mababa sa 1 million pesos lalo na kapag ang mga ini ang public officials asin employees. Apera kay ni dai man tutugutan ang mga ini na magkandidato sa anuman na posisyon sa gobyerno asin pagkapot nin mga posisyon sa burokrasya. Pinuuna na kan Quiapo Church ang security planning para sa Nazareno 2027. Sigun kay Father Ramon Jade Liquanan, kura paroko kan Quiapo Church, na naging atab ang nasabing preparasyon dahil piglalauman ang milyones na deboto na mapartisipar sa masunod na taon. Importante na pagplanuhan rin marahay ang security, crowd control as in logistics concerns dahil sa kadakol na tawo na mapartisipar as in mga piot na tinampo sa Manila. Nakatalaan na magpuon man sindang makipaghuron sa mga kapulisan, military asin mga opisyal kan Malacañang bago ang nasabing Nazareno 2027. Hinagad kayo sa mga diocese sa bilog na nasyon na magkondukta ng lokal na selebrasyon sa paagi kan Dalaw Nazareno program. Sa nasabing paagi makakatabang na makontrol ang volume kan tawo asin maipromote nin mas mahiwas ang debosyon. Ang tema kan 2027 Nazareno iyo ang tuwirin ninyo ang daraanan ng Panginoon. Magagirumduman na kan Nazareno 2026 o minabot nin 31 oras na siyang pagkukonsiderar na pinakahalabang traslasyon sa istorya kan nasyon. Bareta sa ibang nasyon, day mababa sa 37 katawo ang nalugadan matapos magtama ang magnitude 5.9 na linog sa Eastern Japan kasuod mga Domingo na makusugman na namatayan sa Tokyo. Sigo sa Japan Meteorological Agency, nasa 70 kilometros ang nararom kan linog asin ang epicenter kaini iyo ang nasa southern Ibaraki Prefecture. Kadaklan sa mga nalugadan iyo ang nahulog o tuminama sa mga kasangkapan asin pintuan matapos magimata kan biglaan asin mataranta dahil sa
pagyugyoga kandaga. Sa kabilugan na numero 15 ang nalugadan sa Tokyo, 9 sa Saitama, 8 sa Kaganawa, 4 sa Shiba asin 0 naman sa Ibaraki. Sarong babae na nasa edad 80 anyos ang nagsapar ng seryosong danyo sa pigi matapos maulog sa kama o hali sa kama sa Yokohama. Nagdaraman ang linog din pagkaatraso sa nagkaperang express asin local train services na nagbabiyahe pa sila sa Tokyo asin Narita Airport. Nasiring man ang normal na operasyon kan Shinkansen bullet trains. Nagdeploy man ang task force sa Japan na maugid sa mga posibleng danyos dara kan linog mantang nagpatanin ang Japan Meteorological Agency na pwede pang magkaigwanin paglinog sa mga masunod na simana. Wara man nin patakot nin tsunami asin wara man nin nairehistro na problema sa maabot sa sarong dosenang nuclear power plant sa nasyon. Sarong underground water pipe man sa Koto District sa Tokyo ang naraot dahil sa linog alagad tulos man ining na irahay. Sa laro kan Karawato Sports, sa likod kan marikas na pag-angat ni Pinay tennis star Alex Ayala sa World Tennis, nagtutubod ang sa iyang coach na si Joanne Bush na dakul pa siyang pwedeng pakarayon sa iyang kawat. Sa sarong pahayag sinabi kan Spanish coach na haros gabos kan aspeto kan kawat ni Ayala pwede pang ma-develop kay bahan ang serve, return, forehand, backhand, volley, footwork, endurance asin speed. Sigun kay Bush, importante ang proseso kan padagos na pagkakaukod asin pag-uswag kan Filipina tennis star sensation na sigun sa iya matibay na naipapahiling ni Ayala. Tinawanin doon man niya na makaskas na nai-apply kan Pinay tennis sensation ang mga bagong nauukudan niya sa training asin malinaw man ang sa iyang kamawatan para sa development kaini. Pigiras man ni Bosch ang importansya kan tiwala sa pag-ultanan ni Ayala bilang coach asin player. Nadiskubre kan mga siyentipiko ang blood protein profile kan mga centenarian o mga personang nag-abot sa 100 anyos paitaas. Sa sarong pag-aadal, pinaghiling kan mga siyentipiko na ang mga protina sa plasma kan mga centenarian asin nakarehistro nin 583 na protina na naiiba kumpara sa mas aki asin medyo may edad. Nahiling man ang pag-aadal o kan pag-aadal na nasa 37 protina ang nagpapahiling kan pigaapod na younger signature kan mga centenarian na pwedeng may koneksyon sa mas magulbol na proseso kan pagurang. Kaibahan sa mga biological pathway na naglataw ang immune system, pamamaga, metabolismo, pagmantinir kan tissue asin nerve signaling. Istorya na iiba. Mala fairy tale ang nangyari sa buhay kan sarong 26 anyos na salesman nin kotse matapos makumpirmar na aki siya kan prinsipe kan Belgium. Opisyal nang mimidbidon bilang prinsipe si Clement van den Kerkhove matapos opisyal na amino ni Prince Laurent of Belgium ang sa iuna siya ang ama kaini. Si Clement bunga kan sikretong pagpadabaan ni Prince Laurent asin kan actress asin singer na si Wendy Van Wanten bago pa ikasal ang prinsipe taon 2003. Sa istorya ni Clement, 16 anyos nang ipigsabi kan sa iyang ina ang katotohanan manungod sa pagkatawo kan sa iyang biological father. Matapos ang pirang taon, nagkusugbot siyang apodan ang prinsipe asin magpamidbid digdi. Naghampang ang duwa asin nagkasundong magpa-DNA test kung saan nagluwas ang 99.5% match. Alagad maski pigmidbid na bilang prinsipe, daing mara-receiving royal allowance si Clement asin daing man siya kaibahan sa line of succession para maging hari asin daiman siyang royal duties. Flashback. Ngunyan na aldaw, Agosto 24 taon 1896, nagtinir ang renibong katipunero sa residensya ni Melchor Aquino o mas midbid bilang Tandang Sora sa Banlat, Quezon City. Ini matapos na mabulgar ang sekreto kan katipunan asin pinunan ang pagdakop kan mga otoridad na Espanyola. Apesar kan sa iyang edad, binuksan niya ang sa iyang residensya asin nagtagaman in pagkaon, istaran asin iba pang pangaibuhan para sa mga revolusyonaryo. Naging importante ang sa iyang residensya bilang para mientras na istaran kan mga katipunero mantang nagpreparar sinda sa revolusyon laban sa kolonyal o gobyernong kolonyal kan Espanya. Yan po mga tugan, kabilugan, detalyes kan mga bareta. Nagtiripon po yan sa laog nin anom na oras dyan sa samuyang DCGB News Bay. Sa
Sa pangaran kan mga nagsurat kan bareta, ang samuyang news director asin news manager Sir Mar de la Cruz asin ni Nicole Ann Gloriani. Sa lado teknikal kay banta si Kuya June Napoles, asin sa IT si Kuya Jerome Nico Martinez, asin Kuya EJ Brimen. Kami po ang sa indong naging tagapagbareta. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ako man po si Angel Mustaza, nagsasabing salamat kan sa inyong pag-antay. Marhay na pagkaudto. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DCGB.